diggity dog. I have 'em like Miley Cyrus, clothes off, twerking in their bras and thongs. Face down, booty up. That's the way we like to what? I'm slicker than an oil. Crossfitsertalernissaa inuit kaammattuutigisinnaavara ingammik aamma aasami angalaartaraanni oqinnerisut issaat. Uanga imminerlunga aamma taamaanikuuvunga ila eqqarsartarnikuuvunga uuma uanninngaanniit nukeqarnikuluunuku imaat taassuminnga timersuutimik aallutaqartut. Kisianni taamaanngilaq kikkut tamarmik inissaqarput. Inissaqartinneqarpugut tamatta. Let's make a night you won't remember. I'll be the one you won't forget. It's going down, it's going down. I'm yelling timber. You better move, you better dance. Let's make a night you won't remember. I'll be the one you won't forget. You won't forget. Qaqortumi CrossFitimik aallutaqartut peqatigiiffiat Aalasa pillugu aallakaatitassiat marluusut immikkoortuisa aappaanni sammineqassaaq peqatigiiffimmi ilaasortat assigiinngitsunik eqqartuisut siulittaasumillu oqaloqateqarneq. Piorsarsimassuseq qanimut aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aalasami ilaasortat 30 missaanniittut uani Tasersuup Atuarfiata eqaarsaartarfiani sapaatit akunneranut sisamariarlutik sungiusartarput. 44-nik ukiullip Ida Wahlip ukiut qulit matuma siorna timersorneq aalluteqqilerpaa. Aalasamilu peqataasaleqqaarami pissanganartorsiulaartarsimavoq. Aalasami peqataasalerama siullermik pissangakkuloorlunga, assoruusamaakkuloorlunga, kisianni ilaasalerama soorlu iluarluni uanga nivunninngaanniit uanga imminut naalagaallunga qanoq assoruutigissanerlunga taavalu qanoq pimoorutsigissanerlugu. Aallaqqaammut misilikkusuinnarlugu ilaagama. Taava ilaasarnikka amerlatsikkiartuaarlutik tiguartikkiartuaarlunga massakkut pinngitsoorsinnaajunnaarnikuuara. CrossFitsernermi atortut soorlu makku oqimaasinnaasarput. I'm yelling timber, you better move. Oqimaatunillu kivittaarinissaq mianernartoqarsinnaasarpoq. Tassa aallaqqaammullu taanna imminut pigilertarunarparput tamatta aallartitsi. Qanoq oqimaatigisoq imminut tulluarsarlugu. Aallarteqqaarama stangi atortakkagut, stangiinnaavimmi atorpunga. Allanik oqimaasisersornagu. Taava aggertarnikka amerliartuaarlutik imminut unammillertaleriartuaarpunga taavalu oqimaasisai oqimaalliartortiinnarlugit. Imminut aalajangerlugu qaqugukkut oqimaasisai allanngortilaassavakka. Soorlu sanneqqasarunnaaraangama imminut oqarfigisarpunga: Okay, immaqa taava 5 kilomik ilaqqilaarlugit, immaqaluunniit allamik vægtitai ilaqqilaarlugit. Tassa alliartuaartorujoorsinnaasarpakka. Taava ilaanni soorlu immaqa sapaatip akunnera ataaseq marlulluunniit peqataanngitsoorsimariarluni apparteqqilaariarlugit taava tigeqqipallattarpoq oqimaasisut taakkua tikiffii. CrossFit ajugaavoq. Naa, ima tassami timaat tamaagami. Soorunami aamma saniatigoorsinnaapput timersuut arpannerit assigiinngitsut. CrossFit tamaagami aamma tassa arpannerit aamma ilaagami. Siunnersuutigeqaara. Ja, peqqinnaqaaq aamma ukiut aporfiunnginnami 70-inik ukiut aamma tassa crossfitsertarput. Aamma imaatiigami ulluinnarni teknik aamma atortaratsigit assersuutillugu natermiippoq tigissallugu kivissagakku. Tassa teknik crossfitimi aamma tassani ilaavoq. Peqatigiiffik Aalasa ilaasortanut ilaasortanngorusuttunullu Qaqortup timersortarfiani unammiuaarnernik aaqqissuussisarput. Peqatigiiffimmilu ilaasortat ikioqatigiinneq aamma pigisarpaat. Ukiumi ilaanni marloriarluta imaluunniit ataasiarluta timersortarfimmi arlaannik pisimasoqartitsisarpugut eventeqarluta. Tassani ikioqatigiittorujussuusarpugut aamma soorlu kingullermik amerlaqaagut, ullukkut biilit atorlugit. Timersortarfimmukaasuisarpugut atortunik. Taavalu aamma unammiuaarneq naammassigaangat oqquteqqittarparput peqaasartarfimmi. Tassa ikioqatigiiginnavittarpugut sutigut tamatigut. Nuanneqaaq. What do you wanna make those eyes at me for? If they don't mean what they say, they make me glad, they make me sad, they make me want a lot of things that I never had. You're fooling around with me now. Well, you lead me on and then you run away. Well, that's all right. I'll get you alone tonight, and baby, you'll find you're messing with dynamite. So what do you wanna make those eyes at me for? Aalasap siulittaasua Takornaq Frederiksenip peqatigiiffiup unittuunnginnissaa ilaasortassarsiortuarnissarlu suliniutinut ilaasarnerarpaa. Aaqqissuilaartarnikuuvugut timersortarfimmi innuttaasunut tamarmik ammasut, pingasut sisamariarluta aaqqissuinnikuuvugut, una aamma anginniarlugu aningaasannanniarneq peqatigiiffimmut. Taava ilaasortat nutaanik pissarseerneq. Taava timersuuteq nittarsaallugu. Tassa taakku siunertarisarparput aningaasanik peqatigiiffik isaatitsissasoq taava ilaasortat nutaat takkunnissaa, ilaasortanngortoqarnissaa. What do you wanna make those eyes at me for? If they don't mean what they say, they make me glad. Takorloorneqarsinnaava soorlu nunani allani aamma unammiuaarnerit peerpaluttarmata. Taanna peqatigiiffiit arlaatigut unammiuaarneq nunani allanut takorloorneqarsinnaava? Periarfissaavoq. Tassami ukiut ingerlaneranni siunissami immaqa ungasinnerulaartumik taakku takorloorneqarsinnaapput. Majuutilaaginnartassavarput aallartikkaangat. Ila. Takiuminartukuluusoq qorsuuvoq. Timersuut CrossFit sakkortusinnaasarmat peqatigiiffik ajutoortoqarnissaanik sillimmateqartarpoq. Ajutoortoqariataasagaluarpoq. Ikiueqqaarnermut taska piniarnikuusoq tikippoq. Iluani sukujuit, ajutuusagaanni atortut, taava uumarsaanissamut imaateqarpoq. Maskeeraasaqarpoq. Iluani sumiinnerpoq. Arlaannik ajutoortoqariataasagaluarpoq tigeriaannaasoq kananiissoq. I'm yelling timber, you better move, you better dance. Let's make a night you won't remember. I'll be the one you won't forget. It's going down. I'm yelling timber, you better move, you better dance. Let's make a night you won't remember. I'll be the one you won't forget. Sungiusaasugut pikkorissorujussuupput ukua, siunnersuilluartarput soorlu uanga seeqiga. Siunnersuilluartarpoq qanittut iliorimmik pitsaanerinersoq. Taava aamma periodeqarnikuuvunga tuerlullunga. Taava tuinut tunngasut pileraangata sungiusaasut pikkoriffigisorujussuugaat suna aalaaseq allatut uanga atissanerigaa sungiusarnitsinni. Tassa sungiusaasut taakkua eqqumaffigilluartaramik pitsavigisarput. Ja, sungiusaasoqarneq pingaaruteqarpoq. Pingaaruteqartukuluuvoq ingammik ukiorpaaluit aggertalernikuulluni taava ingammik tassanngaanniit oqimaasorujussuarnik atortunik taakkuninnga kivittaarinissaq pinaveersaartinniarlugulu nassuiaasigaangata. Taava imaanarluni, nå, ja, tassami. Ajoqutit pissanngippata. ataatsimiinneq ajoquteqarpassuasiit pilersinnaagami imaattoq oqimaativallaamik aallartikkaanni. It's my life, take it or leave it, set me free. What's that crap? I know it all. I got my own life, you got your own life. Live your own life and set me free. Mind your business, I live my business. You know everything, Papa know it all. Very little knowledge is dangerous. Stop bugging me, stop bothering me, stop bugging me, stop fussing me, stop fighting me, stop yelling me. It's my life. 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 Sungiusaasut Aarhusimut pikkorissariartortinneqarnikuusut aallakaatitap siuliani takuagut. Siulittaasumut apeqqutigaara sungiusaasunik pikkorissariartortitseqqinnissartik eqqarsaatigineraat. Misissuilaartaqattaarnikuuvunga. Taava kisianni siulersuisuni qaqilertussaavoq. Massakkut corona peqqutigalugu ajornakusoorami. Kisianni periarfissaq takunikuuara, internet aqqutigalugu. Nunami allamiikkaluaraniliini tassa Kalaallit Nunaanniiginnarluni sungiusarteqarsinnaavoq onlinekkut. Periarfissaq taanna atorluarneqarsinnaavoq, angalanissaq taanna, aningaasartuutit annikinnerissallutik taava aallanngikkaluarluni sungiusaqataalluni. Tassa taanna periarfissaa piffissami aggersumi misissorneqarsinnaavoq. Kisianni aamma soorunami orniginartinnarnerusoq soorlu avataaninngaanniilluunniit tikisitsilluni imaluunniit maanngaanniit aallartitsilluni. Tassa periarfissaa peqatigiiffik aamma periarfissaqarpoq aningaasanik qinnuteqarfissamut Kalaallit Nunaat Timersoqatigiiffiit Kattuffianni ilaasortaagami. Taava aningaasaqarneq ingerlalluarluni. To hold you tight since I left, since I left. Wondering if you think Timip aalatinnissaa pingaaruteqartoq kikkulluunniit nalugunanngilaat. Tamanna aamma 55-inik ukiullip aalasami sungiusaasup ilisimalluarpaa. Timersortarneq uanga nuannarisorujussuuara. Pingaarnerpaatippara nuannarigakku. Taava aalaneq nuannarisorujussuugakku. Suugaluarpalluunniit taparneq, timersorneq. Timersorneq suusinnaavorluunniit siornatigut arpattartukuluugaluarpunga kisianni sakkortugilerakku, seequnnut. Nunarput ila innerluaarnermut. Tassa nuannarisorujussuuara taava timersornikkut soorlu imminut piumaffigerpalinneq assorussuunga sukataasuunga. Tassa nuannareqaara. Tassa meeqqakka mikigallarmata piffissaqarfiginikuunngilara. Taava perilermata misigisimagama, nå, uumma nukeerutilerpoq timera taava. Aallartinnikuuvunga taava timera imaattoq nukeqartinnerulerlugu. Taava ima immaqa aamma pingaartigaara napparsimarpiaavinneq ajorpunga. Suleqatima aamma tamanna uppernarsarsinnaavaat. Suliinaavittarpunga tassa ukiumi ullut amerlanerpaarpaat. Taavalu aamma folkesundhedimi peqqinnermut tunngasuni taakkuninnga iluanaangaarama aggersagaaginnavittarpunga ukiorpassuarni. Taava kingullermik immaqa misissortippunga ukiut marluk matuma siorna. Taava eqqaamanngilara ukiut qassikkaartarnersoq. Immaqa timersortarnera allaat ima sunniuteqarsimavoq. Kingullerni marlunni, body age kiilerluni. Timi orsoqassusaa saani qanoq oqimaatigiva, qanoq imertaqartigiva. Body age timi ukiua. Allaat imatut inerneqarpoq timera ukiuni qulini inuusunnerusutut pissuseqarluni. Tassa isumaqarsimaqaaq. Taava immaqa aamma peqqinnissaqarfimmi imatorujussuaq atuineq ajorpunga. Ilimagisinnaavara timersorneq tassunga peqqutaasut. Kisianni soorunami oqarsinnaanngilanga ukiut siuliit taamaakkama siunissami aamma taamaaginnavissasunga. Tassa siunissaq naligatsigimi. Kisianni taamatut sunniuteqarsimaneq ilimagisinnaavara. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 나는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 Ida Wahlimut aamma timersorneq nuannaarutaasarpoq. Soorlu ilaanni ulloqartarpunga, immaqa ullumikkut aggernanga. Kisianni taava imminut noqilaarlunga timersoriarsimagaangama ingammik ullut taakkua taava Oqiliallakkuloorlunga nuannaarlunga timiga ilorrisimaartillugu. Taavalu aamma ataatsimoortoq tassami crossfitseqatigiit ukua immittut familiaraagatta immittut tassami. Gruppeeraavugut nuannersukulooq ataatsimuullaqqilluta taagertarpugut immittut familia. Taava taakku ilaginikuullugu qiimaallannakuloorluni oqiliallannarluni aqaguanili sanneqqalaarluni nuannersorujorujussuuvoq. Peqatigiiffik Aalasami ileqqiliussat arlaqarput. Ja, ileqqeqarpugut. Uku sungiusaasut massakkut tamarmik aallararnikut. Aallaleraangat naggataartittarparput. Naggataarnermi taakku sungiusaasut immaqaluunniit tikeraartut aallalersoq. Uffagaasarput, uffarfimmi ajattariartortarparput, uffarlugit tassa baajeeriaaserput. Ilai nammineerlutik Kuumut ikiartortarput nuannarisangaaramik immaqaluunniit apumik kaajallallutik. Tassa tassani takutiinnarpaa ilaqutariivaraasiserput qanoq nuannertiginera ataqatigiinnerput. Nuannersorujussuusarpoq. Inuuissuuteqaraangat aamma ileqqeqarpusi? Inuuissuuteqaraangat apeqqutaavoq qassiliinerluni. Assersuutigalugu 30, 40, 40-liigin taava 40-riat burpees ingerlanneqartarput. Taava tamatta ataatsimoorluta taamatut pisarpugut. Uuma nuanneqaaq. Uerinartorujussuuvoq. Nukkannaqaaq. Tassami una aamma immikkuullarequtigaa peqatigiiffik ukiut kaajallallugu sungiusarneq ingerlavugut. Sommerferiaqanngilagut, juleferiaqanngilagut, påskeferiaqanngilagut, tassa imaappoq juullikkunni sungiusarneq ingerlattarpugut, taava juulli sioqqutilaarlugu immaqa ataatsimualaarnermi soorlu nissiaq nasalerluta taava æbleskive, kaffite, ila juullerpalaartumik ingerlattarparput. Nuannisaqatigiinnermut. Taava aamma soorlu ukiortaanngoraangat, ukiortaarseerluta, ukiutoqqami ukiortaanngoraangat, ukiortaarseerluta pisarpugut mitaarluta assigiinngitsut soorlu champagne tassami annikitsunnguaq soorlu imaanngitsoq nuannaarniutiga tassami qiimmasaarniutitut aliikkusersuutitut. Aalasa 2020. Sidste dag i 2000. Er I klar? Jo. Skål. Aat. Yeah. Godt nytår! Ilaasortanngorusuttunut kaammattuerusussinnaavit? Ilaasortanngorusuttut tamarmik tikilluaqqusaapput. Tassa taamaaginnaavippoq. Aamma aallartitseqartarpoq, taava apeqqutaaginnarpoq ilaasortanngortut piumassuseqarnersut sungiusarnissaminnut. Uagut ajornartorsiutigikuluunngilarput soorlu ilaasortassarsiorneq, inuit namminneq takkutiinnavittarput. Taava taamaalillutik ilaasortaqarneq aalajaatsorujussuuvoq, sungiusartarneq aamma ingerlaavartarpoq, soorlu sapaatip akunnerani sisamari ingerlanneqartarami ukiut kaajallallugu. Tassa tamarmik soqutiginnittut tikilluaqqusaapput. Tassa kikkulluunniit inissaqartinneqartarami aggiinnarsinnaapput. Pualagaanni, saluttuarakasiigaanni, qallunaagaanni, kalaaliugaanni, norskigaanni, qanorluunniit qalipaaseqaraanni tamavitta inissaqartarpugut, nuannequtaa. Taava tamatta nuannaarluta aggertarpugut, ikioqatigiittarluta arlaat immaqa arlaannik sungiusaatinik kukkulaarpoq ikiulaarlugu oqarluta seequt saavaniippallaarpoq. Ippinnarsissanngippata uku iluarsilaassavatit, nuannertorujussuuvoq. Taavalu aamma ila timersoreernikuulluni uku endorfinit taakku taaneqartartut ila. Nuannaarneq, ulluinnarni nukissaqarnerineq. Tassa aggerusuttut tamarmik aggersinnaapput. Soorunami eqaarsaartarfik kisianni aamma angisoorujussuuginnami ila amerlasoorujorujussuusinnaanngilagut kisianni tassa automatiskimik ullut ilaanni ilai agginngitsoortut ilai aggertik. Tassa inissaqartaqaaq. I was wondering about your mama. Did she get that job she wanted? So that car that gave her problems. I'm just curious about her honest. Know you're wondering why I've been calling. Like I got ulterior motives. No, we didn't end this so good. But you know we had something so good. I'm wondering, can we still be friends? Can we still be friends? Doesn't have to end. And if it ends, can we be friends? Can we be friends? Can we be friends? Wondering if you got a body to hold you tight since I left. Since I left. Wondering if you think about me. Actually, don't answer that. Know you're wondering why I've been calling. Tassa immaqa tassa inuuneq naallugu crossfitserusuppunga. Neriuppunga taamaasinnaasasinga. Imaat nuannersuarlugu aamma timinnut peqqinnarami nukiit tamaavisa aterami. Imaat soorlu arpanerit nukiit immaqa niunerippugut. Kisianni crossfit timaat tamaat. Taava imaat. Utoqqaliartoraangat ujalii sukakkiartuaartarami. Taava tassa peqqinnarnermut timaat nukkaannaavillugu. Taava aamma siaasartarlugit tassami. Sapaatip akunnerani sisamariarluta trænertaratta. Kisianni imaanngilaq pineq tamaasa takkuttarnissaq. Imminut aalajangersinnaasaratsigit qaqugukkut takkussinnaanerluta. Arlaannik timikkut anniaateqarsimagaanni unittuunnginnissaq pingaartorujussuugami. CrossFit imminut aalajangertaratsigit qanoq sukataartigissanerluta, immaqaluunniit qanoq oqimaatitigisumik pilissanerluta. Piukkunnartorujussuuvoq unittooqasunut aallarteriarnissamut, aamma nutaanik takkutteqaraangat kaammattuilluartaratta tamatta. Tikilluaqqusisorujussuusarpugut tamatta nutaanik takkuttunik. Taamaakkami siunnersorusunnartorujussuupput arlaat unittooqagunik immaqaluunniit aallartikkusulluni. Misiliiartilaarnissaa aamma taanna tassami misileeqqaanngikkaanni nalunartarami ila CrossFit eqqartorneqaraangat eqqaaqqajaannartarpoq assororujorujussuarluni imminut una tassami. Assoruukuluurluni kisianni. Imminut aallaavigisartissaagamik qanoq assorukkusutsiginerluta. Taamaalluni aallarteqqinniaraanni piukkunnartorujussuuvoq CrossFit aallartiffigissallugu. Saw things I do, I do them no more. Things I say, I say them no more. Changes come once in life. Stop bugging me, stop bothering me, stop bugging me, stop fussing me, stop fighting me, stop killing me, stop telling me, stop seeing me. It's my life. It's my life. It's my life, my world. It's my life. It's my Tassa siunissami naatsorsuutigineqarpoq ingerlarujuinnassalluta tassami. Ineriartornissaq naatsorsuutigaarput aamma kissaatigaarput taanna. Sungiusaasunik nutaanik aamma pikkorissaanissaq arlaatigut siunnerfigisariaqassaaq piffissami aggersumi.